Mo video dangerous frog ni part 2 video norok jodi part 1 naijaya ko hinke kuchuksa kawo link flash tongma nugan aro click khlaiye abo sikang naidi olo mo part 2 naidi ahaya ke kuno buji gelak jodi norok part 1 naijak hinke let's begin. Golden poison dart frog. Baya song mo golden poison yongla no always no South America ni Colombia country ni rainforest bolongo nukjago norok no sawi riwano yongla ni mo projati world ni joto ni selai khatarnak tei bisgana yongla hinei sinijago jodi naituka hinke mo yongla rok no chini Tripura ni bolong rogobo norok nugano but Colombia ni bolong bisingo khe borok no klaisa kheno joto jagao no nukjago abo tamoni bagui hinke mo yongla rok rainforest tei kisi jaga chajago je abo Colombia ni bolong borok ni bagi perfect mo yongla rok borok ni life cycle 1 to 2 inch jora toru tei borok hiligma ke 30 to 35 gram jora hilego ang norok no sawi rewano mo yongla rok ni busak bisingo alkalaya do toxin tei butter chau toxin mungni bis borok ni thani tongo tei norok mokok khnawi wana jagai thangana mo bis ni matro 1 mg by 10 to 20 borok munusuno jora buthari painani phantongo aboni sarabo norok thamnelo je yongla no chibukno chawi tongmani nukha abo mo yongla no because mo yongla ni projati rok yellow white tei green color ni bo ungu ang norok no sawi riwana mo yongla rok kaisa chibuk nobo buthari siwi mano je furu chibuk mo yongla no chanani try khlayo afru borok chibukni bukuk bisingo borokni bisno yakari riu aboni bagui mo yongla no chana nainai chibuk jagao no thui mathango mo yongla rokni alkalaya do bisni bagui hinke norok chongui nai mano mo yongla rok busuk khatarnak khna yellow banded poison dart frog. Baya song mo yongla no bumblebee dart frog ni bumung bai bo sinijago mo yongla rok ni borok ni busak black tei yellow color bai bo bis kanang hini sinijago tabuk ni jorao mo yongla rok no India ni kisa thai rogo bo nukjakha but beshirbag no mo yongla rok America ni rainforest rogo simise nukjago because morok bo kisi thai no chajago but kolomman ni time ke mo yongla rok no pineapple ni bagano bo nukjakha borok ni size onek chikon ungo mo yongla rok borok ni life cycle only 1 to 1.6 inch jora se tori mano tei borok 3 to 4 gram se hilego mo projati ni female yongla rok sela yongla ni selai kisa kotor ungo mo yongla rok ni busak bisingo onek varieties ni bis tongo aro ni bisingo joto ni selai khatarnak bis scientist rok je mankha abo ungkha neurotoxin poison kubuni bis gonang yongla rok hai mo yongla sak bini bis sramui maya mo yongla a bisno sramna bagui kubuni bis gonang jibno chesawi sramo jemon spider tei mushun rokni queen mono chawi se sramo tei kuno borok munisho mono siniyawo yago rom kahinke bobini bisno sariri wo kirijagui समझ रहे हो ना jora tongsani hospital tlangjagya hinke a borok ni langma bo chowi thangui mano aboni bagino sinia mani tei sinia yongla rokno naithogu hinei yago rom mani chaya hinke norok jotona kaham tongbaidi malefina norok betesa katal video wa